Naimbagal daw iti Domingo mga kabombo at timanen iti baro nga parang. Iti special feature tayo para iti driving tips. Ngamit tangal daw mga kabombo ay mangtedak iti dito na pailaeng update para kadagiti kakailian tayo nga driver ng runa. Dito na pailaeng syudad iti Baguio. Gapo pailaeng tada iti na singasing nga ordinansa. Dito ikati propose annual seminar for public utility vehicle drivers. Kaya nasa mga kabombo iti dito na isingasing nga ordinansa. Madaan iti yearly tinawan nga seminar dagiti public utility vehicle drivers. Dagita ka driver iti modernized jeep, driver iti traditional jeep, driver ti taxi, driver ti bus, kan driver iti dagito na SUV mga kabombo. So daytoy mga kabombong ordinansa ket na isingasing tapno mas mapapigsa iti effort iti panangi promote iti road safety, iti traffic discipline, professional responsibility, kaya nakastamat mga kabombo kaya't namat nga mai-provide para kadagiti drivers iti regular update mga kabombo iti traffic laws and regulation dito na syudad iti Baguio. Kastamat din iti baro nga traffic rules and laws iti entero nga pagilian na Pilipinas. Iti seminar nga dayto mga kabombo ket target na laeng dagiti public utility vehicles drivers. Nung sa dino dagiti private wenno dagiti dati sarili na nga lugan, adabukod na nga lugan. For example, at nakamotor, dati sarili na nga lugan, pang business lang di lugan na ay ket saan nga karaman iti dayto na pailaeng garod seminar. Ngam, mas nasaysayat ko mga karaman iti amin nga drivers mga kabombo iti daytoy nga ordinansa. Naponduan mo ten daytoy mga kabombo, naponduan mo ten daytoy iti agarop 200,000 pesos. No sa dino dayti 200,000 pesos ket maala iti city annual supplemental budget. Yun siyempre partner iti city government, iti Transportation and Traffic Management Division, iti City Engineering Office, Land Transportation wenno LTO, ken Land Transportation Franchising and Regulatory Board. No sa dino dagiti mang seminar wenno mangikted iti lecture ket agapo iti kameng iti Land Transportation Office. Bayat nga mga kabombo adalat tamat iti makuna tayong penalty dagiti saan nga umanamong nga drivers wenno public utility vehicle drivers iti daytoy nga ordinansa. Daytoy ket adaan iti penalty nga 500 pesos iti first warning ken first offense. 1,000 pesos met iti second offense ken mandatory rescheduling iti seminar. Ken 2,000 pesos met ken posible nga panakasuspinde iti driver's license kadagiti sumarsarunupay nga panaglabsing. Ngam daytoy mga kabombo may palagip laeng na isingasing pailaeng ken naaprobaran iti first reading. Saan pa daytoy nga nagbaling nga formal nga ordinansa ditoy syudad iti Baguio. Nga madu ti mangibagbaga nga daytoy ket nasayaat nga ordinansa tapno kasta ket mapalagipan garod. Ken mapakaamuan dagiti na pailang drivers tayo kadagiti kang runaan nga disiplina may palagip iti traffic laws and regulations iti local ken iti national. Kada kayo mga kabombo nga drivers iti dayto na pailaeng public utility vehicles anya ti makunayo iti daytoy. Siya garod ni Bombo Jerwin Aquino kadaytoy iti Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta radyo Bombo.